Maksudnya? Aja mbok kan biasa ngecak kan nyongkok. Hah? Masih kena tep, tep, tep gitu. Yén lo nak lén, cet. Eh, tadi takona. Apa? Ah, ada masih kéto kok. Cén. Lamaan kena. Punyan. Lamaan meyeh. Ini sing nepuk aja nang amat, amat cang kenang, cang jenang, ini apa kali boleh ni? Oh, amat dah kéné. Ah. Ada nak. Ati. Apa warna amat punya? Tuh, ini coklat-coklat. Tuh, apa tuh ini? Coklat warna amat. Ah. Tapi kok bawa ya? Apa nih? Amatnya. Ah, nak kéné kan mindset. Oh, kéné kan. Jenang punya. Ah. Apa boleh ni jenang otaknya ngeras kan ya? Nah, ini nawang amat dong, kadang udah mesti kéné panjang-panjang gitu. Wah, bisa nak gitu namanya. Ah, ah. Eh, ingat aja jadi nak lo gitu namanya. Tumben jani mana poin desa ini Déwa Ratu, dija ngalih bodi man gebah kéné jenang. Eh, ini ada nak ini namanya. Ini madan apa? Apa? Oh, madan podong gedebong majemuk. Gedebong majemuk apa? Ngoglong buin lemu. Sekali lemu. Yén ni ya. Nih, jadi muka cang duri né jenang né kéné patah. Maksudnya? Cang kéné bodin cang luung kéné mau orang tinggal kéné. Coba nih. Yén lo lén bodongé. Lén. Oh, gedebong ketek. Pengen. Lantang, tapi bang céléng ketek-ketek. Tenang ya. Oh, gedé anak jani jeni to. Kamu kada gedé senawa. Yang ngerti yang sing ke senawa. Ini paling nak ini tumben ben belakang ada orang ayah. Eh, iban ada sing kijang-kijang ada orang ayah nonyi. Masakan ni kéto ya, madam ngamah, madam ngamah polon ni kéné. Sajan kéngkén ni sing kéto, ha, ngoglong jenang ni ya. Né cek ada basang, cek ada jet jenang ni kéto patuh, ha. Sajan dadi sing nak cara kéto ingat kok jadi nak luh namanya, sekan nama baju, pakaian. Bengkas apa deh ni kéngkén ni né. Nak bengkas. Bengkas? Ao. Mana di lu kéto? Iya, nak luung potong né nawang. Potong kéngkén. Né madan potongan Yakult. Yakult kéngkén to? Yakult kalau diminum pasti tambah lagi. Tambah? Ah. Maksudnya? Minta satu lagi dong. Oh, gitu. Ah, asal pecah minum kayak angkat konyang isin-isin basang pesuwa. Makanya cara ini cara botol seret. Seret. Ini madan botol Sprite. Sprite. Ah, kalau gitu diminum memanaskan. Memanaskan kéngkén? Iya, karena tidak orisinil. Jenang tidak orisinil. Perlu cang edek ni jenang ni tidak orisinil, tidak orisinil jenang ya. Ya, aku teh cara kéné cang lebih jebek daripada nyi, nyi. Ah, jangan takon anak ini, nyi sing antri ngalih-ngalih cang sing cara nyi kéto, ah. Aduh, ngobrol ni sing laku-laku polon nyi, ah. Iya. Cara cang kéné, ah. Pajan, payah tak raga kéto, mungkin niga kéto, susah malu batis nyi mesti luput kéto, polon nyi kéto. Cang ni bedul tadi kebeteng, kéné jika cang putih kéné, dia ngalih cara cang nyi jenang nyi, ah. Bisa cang ini si cang paling kesayangan jenang nyi. Pajan nyi. Weh, nak bawa melulur tuh nyi, iya. Sudah? Iya, sekot. Cek, weh. Takon, batis, batis, kok melulur ni batisnya? Né batis sing jené, batis apa aja tawang. Eh, menghina to anak. Mesulul kan malu nang mokoh dong, mau nang ina-ina aja, kalau potongnya patung gedé, gedé jang, gedé. Eh, né ora batis, no, né batis. Waduh. Weh, né kepala, oh, né nyonyok, apa nyonyok ya? Oh. Oh, né batis, né Cit. Aduh, né, napa ngelulur mara tawang? Suba. Yé, Citra. Citra apa? Citra Black. Ijo-ijo nak kali dia mar Citra White gitu, nah pancen yang putih. Bang lain daripada yang lain. Oh, gitu. Ah, ketimbang rejang renteng mau lulur. Emang ada? Sing ada lulur sekar jagat, pada ada jenang nih, rejang renteng, ada yang zaman jani, ya. Ibur nak lu yang mau nih turun-turun kan. Gatal aja nih. Ada nih negak. Begitu? Ada nih maju. Cem, ada maju. Apa rasa? Ragat sama jujuk gitu jenang. Ada nih majujuk. Ada masih. Ada yang gitu? Ané dengak-dengok. Ini magending apa ngudiang to? Megong. Oh. Karena alih alun ada. Hah? Ada apa? Oh, apa? Oyong. Ayo, ngibur. Ngibur. Ah. Ngibur ngudiang. Makan ngibur, ngibur né liu. Liu. Ngibur cang ijo tadi, ngibur, ngibur ayam tadi. Bubur to. Nyé, cek maman, gini dong, nyé, gitu, kayaknya ini nanti berat gitu, ah. Sajan pemé jani mau kastang. Né, makan cewek, cewek jaga bodi dari nawang. Jaga bodi. Ah, udah nokoh makanya dijaga bodi ya. Oh. Oh, yang cara nyi sing jaga bodi. Sing jaga bodi. Kan jaga apa? Hah? Jaga apa, Cak? Jaga kéné. Jaga apa dong? Jaga amat. Apa tulis? Jaga amat. Ah, mantan dia. Ayo, deh. Ini sayang, sayang. Ini tumben kayak ada dia kena. Oh, gitu. Ah, ada. Apa kali guru? Apa kemudian bisa? Oh, buat teler masyarakat itu di balik kaca atau di balik layar, oh. Oh. Wih, liu penonton di balik layar, oh. Gimana nih? Wih, ada serem-serem di balik layar. Di balik layar kaca. Oh. Nih, kan nyanyi tuh, Indra. Wih, lagu celuluk ubah besik di balik layar. Bah. Nyerénék culuk di sofa, nanti nyerénék culuk. Tenang, Mbak. Kurang kenceng tuh, sorry, bro, santai, coy. Sulung nanya, apa kita modal kita tuh? Itu hasil tepuk. Hasil tepuknya. Ah. Oh. Kemudian apa rincinya? Kemudian teman lo. Kemudian yang bisa. Oke, silakan. Magending yang bisa. Magending. Ngigel yang bisa. Ngigel bisa. Ini magending bisa, ngigel bisa. Ini bisa, magending bisa. Ah. Ngigel. Ah. Ngléak. Bisa. Bisa? Bisa. Ini jadi manajer léak, suba nyi survei. Iya, kéngkén nyi survei, nak tahun ajaran baru, jadi bang lamaran, bang brosur-brosur, no, nyi. Sajan pendaftaran léak itu gratis. Engko ja tawang kéto, artiné pendaftaran gratis. Ah. SPP? Gratis. Ijo to, Mas. Yé, mendaftar makané nyi nawang nyi jaman jani, yo. Oh, paman ada léak profesional. Ah, paman jani di jaman gitu. Oh, iya, belajar ngigel ada dong, Mas, eh? Aduh. Oh. Ini di sanggar di Gases nawang nyi belajar ngigel. Ngigel dari Bali dini nawang nyi luung-luung. Oh, kéto. Oh, dini ada. Ada, magenep ada belajar ngigel dini ada. Belajar apa, kan? Magambel dini ada. Magambel ada. Magenep ada, ini belajar ngigel. Oh, nah, seni budaya dini nak liu. Ah. Surga alam akhirat. Oh. Alam akhirat nih. Dah ada nih. Jadi nganterang ayah. Betul. Ngigel. Ngigel. Ngajak penabuh luar biasa. Weh, luar dari kebiasaan nih, boy. Kebiasaan di luar. Tepuk tangan dulu untuk penabuh tiang niki saking Universitas PGRI Mahadewa Indonesia. Itu nih masuk. Yang kéné muan-muan murid itu yang begitu masuk. Begitu nih. Begitu. Sekan. Yang penting gratis.